É injustu ten bu konprimisiu. Ora viva pesoal, ora viva, mo ki nhor sta? Tudu dretu? Ami N sta fixi, N ta spera ma ladu la tanbe sta trankuilu. Oji i gosi N ta traze nhos uns dos riasons di dos parti di Suzana Lubrano. Anteriormenti N tinha trazedu bo un post ki Suzana ta faze i ta dizabafa sobri un perfil ki ta uza mesmu nomi ku el i Isu ten stadu ta inkomoda-l. Gósi Suzana ta ben na vídiu ta esklarese es asuntu. Tanbê Suzana Lubrano Mudelu prunúnsia sobri isu i faze un kumunikadu ki N ta dexa-u odja dipôs des intervenson di Suzana Lubrano, kantora. Olá tudu algen, N ta spera ma nhos sta tudu dretu undi ki nhos sta, xeiu di alegria, felisidadi i. Saúde. N ka kria faze es vídeo, má N sta resebe txeu perguntas sobri pesoas, di pesoas ki krê klareza, intende situason, pamodi txeu algen ka sta intende inda u ke ki sta pasa. É un situason ki dja sta pasa, dja ten anus. Né? Dja ten anus ki es situason sta kóre. Nunka N ka kria fala disu pamodi N ta atxa ma si bu ten algu kóntra bu irmon ô irma é midjór bu fala ku el pesoalmenti. Xinta bu fala ku el i nhos rezolve situason. Mas, infilismenti, N tenta kel-la através di mensajen pamodi N ka ta odja-l pesoalmenti. Pa já é un família, ma família lonji, ki N ka ten mutu. Kustumason né ku ela ma bon ta fla tudu algen ma é nha subrinha ok ka ten prubléma nha subrinha sta dretu i bon N tenta rezolve kuzas pesoalmenti N ka konsigi i N konfronta-l tanbe ku kel pergunta si nomi bu nomi modi ki bu ta skrebe bu nomi i el dexa-m sabe klaramenti se nomi. Na dokumentu é é Suzana, S-U-Z-A-N-A, Lubrano, Paiva Ortet. Yeah. Nton, N pergunta-l, ma pamodi nton ki bu poi bu nomi sima mi? Nha nomi artista, né? É Suzana Lubrano ku dos N, S-U-Z-A-N-N-A, Lubrano só. Pamodi ki bu poi igual? El fla mi ka faze kela ma na se insta na se facebook tudo sta Suzana Lubrano so um, oi bu pode uza nomi di algen mas uzal ku respeito mesmo você inda N recebe mensagens dela ki ke fika ta poi bonecas ku sorriso ta fla ma pessoas ta procura pa mi ta ta txiga na ela ta confundi Ku bonekas ku sorrizu inda pa sima. Pa mi kela é ka. Mi ta pergunta agora sin, ok, bu sabi nton algen sa prokura pa mi? Ah bu sta fla-s undi ki es podi inkontran? Bo é? Ou bu sta da ma bo é mi? Modi ki N sta fla keli? Anus atras, uns gentis fla-m, obrigadu Suzana pamodi bu aseita un konvitu di pa da un intrivista. N fla, kual é? Konvitu i kual é intrivista? Es fla, Bu ka sabe, abo nu fala ku bo na na dja N skese si éra Facebook ô Insta. N fla, Mi N ka fala ku ningen na Facebook ô Insta. I es mostra-m, es mostra-m kel konversu li, ah, ten un Suzana Lubrano ki fala ku pesoas, ma ki éra mi. Ok, kel-li é tristi. Fora di kel-la. Sa resebe uns fotus, pesoas ta pensa ma mi es ta manda fotu. Kin ten ki splika-s ma é ka mi, é un otu Suzana ki sta uza mesmu nomi. Ah, i kel-li, kel-li é ka bon, boia. Infilismenti fala ka ajuda. N fla-l tanbe, si bu ka muda kel un N, atraves di nos konversu, bu sta ignora-m agora u ke ki N sta fla. Si bu ka muda-l, N ta ben da otu pasus. Pa já N ta ben dexa mundu klaru u ke ki sta pasa. I foi onti, foi onti kel dia ki N poi kel post. Pa já é é é un fã ki ki faze-l, un amigu fã ki staba mesmu xatiadu ku es asuntu. sabendu ki algen sta aproveita panha boleia na nomi ki ja é uzadu pa otu algen. Si bu nomi é un bu ka ta poi sima otu algen, Suzana ku un N, poi Suzana ku dos N pamodi kila ja sta é fásil entra sin. Nton foi feitu pa otu algen i N rezolve na faze kel post. Kel é primeru vez pa já ki N sta fala di es asuntu i ta ben ser tanbe últimu vez ki N sta fala di es asuntu pamodi mi N ka sta fika pegadu na isu, N sta ben larga. Basta fika klaru pa pesoas sabe ma mi ka mi i pa es kontrola primeru, ne? Pa es kontrola primeru ken ki sta fala ku el. Djobe fotus dretu. Fotus. Djobe-s dretu i oia si bu sta oia so Suzana ô si bu sta oia más otu pesoas, né? Um, bon, éra kel-li ki N kria fla i um, N ta spera ma apartir di gósi kuzas ta ser rezolvidu i, klaru, N ta ben tenta Tanbê, oia modi ki nu ta pode faze pa N poi nha nómi dretu. Aia, tinha txeu algen tanbê ki da uns komentárius sobri é bu é ka bu subrinha, é ten mésmu nómi, etc. Mas imajina, imajina, Jennifer Lopez, ok? Jennifer Lopez ô un Beyoncé, es ten un subrinhu ô subrinha ki ten mésmu nómi ki un elis, ki ben poi na post ses nomi, alguns fotos com es, né, junto, pa pessoas pensa ma Jennifer Lopez que sa fala ku el ou Beyoncé. Kel é tribunal logo, tribunal. Oia, pamodi, oia, para já tem um coisa, usa, se bu kre usa nome, ei, usa nome, mas usa ku respeito. Usa ku respeito. Ka bu tenta ser otu algen, bu sabe bu ten bu talentu, kel-li é pa bo, Suzana, bu ten bu talentu, bu ten bu don, uza-l, ser bo, ka bu tenta ser otu algen, ok? So isu ki N kria fla, ka ten raiva di bo, mas kuzas ten ki ser klaru, inda más kuzas ki N ka ta intende, é bon pa da splikason, má tanbê é da i larga. Nton, mi N larga, N ta spera ma nhos ta kontinua tudu dretu i ma kel-li foi klaru sufisienti. Si inda ka foi klaru, manda un mensajen nton private, ok? Nhos fika dretu, un kontinuason di un bon dia, un bon noiti, un bo tardi, tudu di bon pa nhos. Deus abensua nhos. Dipôs di odja es vídiu di Suzana Lubrano, kantora, kal ki é bu opinion? Dexa-m sabe na kumentáriu. I gósi N ten partilhau alguns stories di Suzana Lubrano, mudelu, ki reaji sobri es post di Suzana Lubrano, kantora. El ta fla, Nota di sklaresimentu, Jamais me fiz passar por outra pessoa. Eu sou modelo fitness e digital influencer. Eu trabalho com a minha imagem. Todos que me conhecem sabem que eu não sou cantora e nem tentei ser. Como posso alterar o meu nome, sendo que é o nome que no qual fui registrada? Por que será que antes o nome dela no Insta era Suzana Cristian e hoje em dia colocou Suzana Lubrano Oficial? Desde que eu utilizo esta plataforma, eu utilizo este nome, que é o nome de registro. Suzana Lubrano ainda ta partilha alguns print di konversa entri el ku Suzana Lubrano kantora. Na un konversa entri es dos, Suzana kantora ta flaba, Mi N ka ta mutu sta na Insta, N ten mensajen di anus atras, so oji ki N odja. Suzana mudelu risponde, Hum, mi go N uza-l txeu. Ainda e skreve, Agora já queres usar o Insta, não é? Agora eu me pergunto, Que cegueira é essa que impede as pessoas de ver que eu, Suzana Lubrano Paiva, nome que uso em todas as minhas redes sociais, sou totalmente diferente da cantora e nem dom de canto eu tenho. Resumindo, para eu deixar de ser Suzana Lubrano Paiva, terei que morrer e nascer de novo, num outro seio familiar para ser registada com outro nome. El volta partilha un print di konversa entri el ku Suzana ki ta fla, Suzana ta fla, Bo ka é nha fan, bo é família. Suzana mudelu ta fla, Nau, kes algen ki ta bai manda-u ta ben pa mi. Ainda el fla, Hoje em dia queres dar a entender às pessoas que eu quero ser a tua sobrinha à força? Sim, eu tinha orgulho e admiração por ti. E me sentia ainda mais lisonjeada por saber que temos o mesmo sangue. Concluindo, podes incluir polícia, advogados, juízes, procuradores, seja lá quem for. Meu nome sempre será Susana Lubrano Paiva, quer tu queiras, quer não. Usar 2N ou 3N é opção minha. Tirando ou não, eu não vou deixar de ser a digital influencer e para deixar mesmo claro que os seguidores que tenho deve-se aos conteúdos que crio e à minha essência como pessoa. Li Susana Modelo ta mostra me contata Instagram pa faze mudança e alteração na nome, mas como nu ta odja li ka foi possível. É fla, Quando ela me contatou questionando se poderia alterar para apenas um N, eu até tentei mudar para não haver conflitos e só não respondi devido à maneira hostil que ela se dirigiu a mim que não me agradou e não me senti na obrigação de prestar explicações. É poesia pessoal, é kes intervenson li ki nu teni. N kre sabe kal ki é nhos opinion sobri isu, si nhos atxa ma é algu ki debe sa ta fazedu barudju ou é algu ki es devia ter resolvidu na privadu sen traze pa públiku i pa públiku da si opinion i intervenson, ok? Já ki sta na públiku, da bu opinion na kumentáriu, nu ta txeka nun prósimu vídiu. One love.